Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamu baliak kito sanak. Parjalanan kali iko dari Batu Kambiang sanak manuju ka Nagari Sitalang, Kecamatan Ampek Nagari. Jadi, bagi dunsanak nan baru bagabuang, jangan lupo support ambo dengan cara tekan tombol subscribe, like, komen, dan share, agar dunsanak tidak ketinggalan video-video terbaru dari ambo sanak. Oke sanak, semoga dunsanak nan barado di rantau terkhususnyo, dan dunsanak nan ingin mancaliak kampuang halaman, semoga lapeh taragak dunsanak. Oke sanak, ikuti perjalanan ambo dan trip berikutnyo sanak. Bagi dunsanak nan nio ambo bikinkan video tentang jelajah nagari sanak, silakan tulis di kolom komentar sanak. Jadi, insya Allah ado wakatu akan ambo jelajah baliak sanak. Oke sanak. Jadi, perjalanan iko dari Batu Kambiang manuju Sitalang, Sitinjau Lauik, dan tembus nanti di simpang Subarang Aia sanak, di Nagari Salareh Aia. Semoga dunsanak nan manonton video iko dimudahkan rasakinyo oleh Allah dan diberikan kesehatan sanak. Amin, Allahumma amin. Kalau ado dari subscriber ambo yang tingga di nagari iko, silakan tulis di kolom komentar sanak. Salam silaturahmi dari ambo sanak. Oke sanak, ambo alah masuak di tugu perbatasan Nagari Batu Kambiang dan Nagari Sitalang sanak. Ikolah ambo lah masuak di Nagari Sitalang. Jadi, model ikolah kondisinyo sanak. Bagi dunsanak nan di rantau, kalau ado rasaki, ulang-ulangi juo lah kampuang sanak. Nah, Bia rami juo kampuang awak. Jadi, perekonomian yang ado di siko yang ambo ketahui, parak sawit, kabun karet, pinang, dan lain-lainnyo sanak. Jadi, alhamdulillah, di siko masih banyak tanaman-tanaman tumbuh juo kini sanak. Di siko maso SMA dulu, ado juo kawan-kawan ambo yang samo-samo SMA sanak. Nah, kalau ado kawan-kawan ambo, tulis di kolom komentar yang alah bagabuang di channel ambo. Terutamo kawan-kawan ambo di siko yang satau ambo ado Ozil, Ferry, Fauzan. Nah, jadi kalau ado bagabuang, tulis di kolom komentar sanak. Oke, sanak, ambo